makosana nkhani zinato zimakhala zosekesa komanso zomvetsa chisoni ukamamva nkhani ngati zimenezo kupeza kuti munthu wamkulu ndithu bambo wa nzeru zake nkupezeka zonena kuti no basi wachoka kunyumba kwako bwinobwino kankusazika family yako haya ndikapanga zakuti chonsecho ndiyoti plani yako ndiyoti ukazula chikheba kwina kwake ulendo nacho kulumo upeza kuti kulumo kuja ndikwazimaso kumweko imakhala tonse moko osati amasewera ena be kumazafunsa kuti imeneyo ndeyititi chachitikaso chenicheni ndi chani ayi ndithu makosana kudowato kobwera nkhani kumeneko kunena zoti mkulu wina wake amene dzina lake amadziwika kuti Bernardo Kinda Chilichao iyetu zaka zake zakubadwa ndi 48 muzi okwawo ndi Kalongola mfumu yakulu ndikuti Dzole boma limene ladowa akuti no ananyamuka kuteni kwawo bwinobwino after ndikuti kusazika family yake ndikathamangitsa ma business enake kumenekoko ndikupeza zoti anakapana rodona inake ndikupeza zoti anabuka lomo kumeneko kuti achite machesa mmene timaziwira bwinobwino munthu wamamuna ndikuti ndi wamkazi akapita kulumo mmene zimakhalira kumeneko komano akunena zonoti dona imene ada amenewa a Bernardo anapana ndikuti no inali ya zaka zocheperapo potengeranso ndi zaka zawo ifanire kutiwo zaka zawo akuti ndi 48 imene dona imene anapanayo zaka zake 21 ndi after kufika kumeneko pa reception apanga china chonse dongosolo bwinobwino apa salomo akuti adolo amenewa anapezeka zonena kuti asiya dona ija mulomo kutulukano kupita kunja kumene anakabwera no ndi mabotolo awiri mabotolo amenewo amangwatchula kuti a juice ndeka anali gondolosi kandi kuti no anali juice wanje kandi kuti nchape zikuzika bwinobwino koma kuti anatenga mabotolo awiri kuchalira no game imeneyo kuti akamwe akhale ndi energy yambiri ndi cholinga choti dona imeneyo iziwenso bwinobwino kuti Bernardo si munthu amasewera akamatuluka kumeneko avomereze kuti anakumana ndi mashini nkhani yaketo ndi imene inayendera ndiye kuti no chimene chinachitika nchona kuti Bernardo atafika kulumo ndi kuti anabweretsa mabotolo awiri anamenya to botolo loyamba kumaliza bwinobwino ndi game inachitika kumeneko after ndoti amenya game bwinobwino amafunanso ndi kuti no amenye 45 minutes after ndekuti amenya 45 minutes yoyamba china chonse chaenda bwinobwino ndekuti no amene akonso kuti amenyenso 45 minutes ina kuti kwane 90 minutes ndi 45 minutes yachiwiriyo akuti no anatenganso botolo lachiwiri nkomwa ndi ali mkati mothamanga game anapeza zoti mkulu ameneyo anangofenta tukugwa donawo kupeza zoti kugwiragwira koyesa kumuzunsa mkulu uja akuna kuti sakupanganso respond anapeza zoti zawapasa mantha kuti situation sili bwino anapezeka zonena kuti watulukatu mulomo muja kukapezano munthu amene amasamalira kumalumuko ndi kuti ndo pa reception kumfotokozera mmene zakhalira kumeneko pamenepo tosanachedwe anangopeza no transport konseza mkulu amene ulendo naye to ku chipatala chimene chimaziwika zonena kuti Blessings chipatala chacho chimene chili pa mtunda pa Lumbadzi tikamayandikira 10 off yopita ku airport ku Kamuzu International Airport chipatala chili pamenepo ndi pamene anathamangira ndi mkulu ameneyi ndi after kufika kumeneko kuyesayesa matesta wandiyawa kuna zoti mkulu ameneyo ndithudi wazima nkhani yake akuti cardiac arrest akuti BP inashuta kwambiri ndeka chifukwa cha zimakemicals zimene anamwazo ndi zimeneto zinapangisa zonena kuti magazi ambe kuthamanga mopitirira muyeso natu kwake ndi zimene zinapeza kuti mkulu amene wazimira pomwepo nkhani zake zomvetsa chisoni komanso zosekesa after no incident imene itachitika zinapeza zoti anthu anathamangira ku polisi ukapanga ripoti ndi apolisi kumeneko analemba statement chilichonse ndi kulumikizananso ndi akuchipatala kumeneko Blessings ndi amene anafotokozera kuti mkulu ameneyo anazima chifukwa cha high blood pressure ndipo amene amayankhulira polisi ya Dowa amene watu ndi Alice Stima anasemekeza kunena zoti mkulu amene wazima ndithudi ndikuti no ali pamwamba pa dona imeneyo nkhani yake ndikuti high blood pressure chifukwa cha zimakemicals zimene amwazo zimene zapangisa zoti magazi akhale kuthamanga kwambiri nkhani zake to zosakhala bwino of course ya Stima wanalangiza kuti anthu pamene akupanga zinthu ngati zimenezi kuti no mwina ali kulumo yani apewe kugwiritsa ntchito zimakemicals chifukwa zimapezeka zona kuti mapeto kwake munthu waluza moyo ngati mmene zakhalira pamenepa ngati zimene zisizachilendo kwenikweni makamaka ku Malawi takhala tikuona ndithu zikuchitika mbuyo moti kakumbukira bwinobwino makamaka mu chaka cha 2023 noye ndithu mwezi wa January chaka chimenecho mkulu winanso anapezeka zonoti anamwaliratu kulumo ku area 9 mu mzinda wa Lilongwe mkulu ameneyo ndeti analinso bwana kapena kuti CEO wa bungwe lija limene limaziwika zonena kuti Vision Fund mkulu ameneyo zina lake ankaziwika kuti Francis Nkwamba. Incident imeneyo inachitika pa 21 January chaka chimene
chino cha 2023 akuti mkulu ameneyo anapezeka zonati wamvana ndi bwenzi lake ulendo ku Lodge ku area 9 mu mzinda umene wa Lilongwe. Bwenzi lakeyo dzina lake amadziwika kuti Linus Mbewe, zaka zake zakubadwa ndi kuti zinali 31. After ndi kuti apita ku Lomo china chonse zamba kutheka muno bwino zikuona kuti mkulu ameneyonso nayenso anagwiritsa ntchito ziyachina Viagra zomwezo ziyachina Herbal Libido Booster achina caffeine ndi zinzake kuti no apeze energy, then kumapeto kwake amapezeka zona kuti zapanganso create ma problems ake ndopeza zoti munthu wazima ngati mmene usakhalira pamene pa zinthuto zomvetsa chisoni zochitisanso manyazi kwambiri makamaka ku family imene mkulu ameneyi Bernardo amachokera. Chifukwa mmene zakhalira pamene pa anthu nonde kumanena kuti chani ayi akuti afera ku Lomo ngati mmene zakhalira pamene pa mbiri yetu yosakhala bwino, mbiri yochititsa manyazi. Of course kwa munthu amene umapanga zimenezo umakhala zonadi kwa iweyo kwatha suzindikira china chonse kumano umasiya manyazi kusiratu anthu amene aku family yako ano akamayenda pena pake kumalozerana anthu kuti awatu awa abale awo ndajawo anafera ku Lomo aja ali ndi chikeba anezo sakhala bwino tena zibambo ndithu tikule zinthu zopeweka ti zipewe osangoti ayi basi kumene kuko ndikaoneke kuti ine ndi munthu wamphamvu chonsecho energy yake ndi kuti uchita kudalira zimakemiko chani kumapeto kwake ndi kumene kuko zimapanga cost moyo wako munthu kumavomereza status yomwe munthu uli energy level yomwe uli nayo kumayivomereza zimakhala bwino kwambiri. Tiwatu zaka 48 ndi kuti anali munthu wankulu ndithu makathamangisana ndi msungwana wa zaka 21 ndiye uzifuna nozona kuti zochitika zikabalance chonsecho mukaona age difference ndati ndi yakulu kwambiri zosakhala bwino zochititsa manyazi. Ayi mmene monkhani zake ndi mmene zikuyendera nkutheka tumwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo alipo fotokozani comment section mwati mwapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.